Bonswar zot tou. Nou konmans avek bann pwen prensipal nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 4 Me 2024. Dan nouvel tanto, plizyer dimoun dan medya i partisip dan en forum an direk lo televizyon SBC e Radio Sesel, kot zot in donn zot lopinyon si i annan laliberte lekspresyon dan medya Sesel ozordi, e defi ki zournalis pe fer fas avek letan ki zot pe desarz zot fonksyon. Sa i a lokazyon Lazournen Mondyal Laliberte Lapres le 3 Me. Countdown pour Lakoup Mondyal Beach Soccer 2025 ki pou fer Sesel in ofisyelman demare yer, i egzakteman en an avan ki sa tournwa pou fer an Me lannen prosenn. Komedyen Daliso i fer son premye spektak Sesel yer swar kot Sant Konferans Enternasyonal. Laliberte dekspresyon dan medya ozordi, defi ki zournalis i fer fas avek letan ki zot pe desarz zot fonksyon, sa i tenm progranm Open Microphone ki SBC in organize sa lannen pour koensid avek Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ki ti yer le 3 Me. Plizyer dimoun dan medya ti partisip dan en forum anviron 2 zerdtan ki ti an direk lo Radio Sesel ek lasenn televizyon SBC 3 bomaten. Manm piblik ti kapab telefonnen pour donn zot lopinyon lo plizyer size ki annan pour fer avek laliberte medya. Dan sa progranm, ti osi annan interview ki ti'n fer lo size laliberte lapres. E dan sa montaz, nou pou vwar enn de bann lopinyon ki'n ganny resorti lo sa size. E premye kestyon ki zot ti reponn ti: eski i annan laliberte lapres dan Sesel? Ki pli gran laprev, nou la, nou pe diskit sa size. Mon konnen kantite pei dan lemonn kot menm diskit sa size laliberte lapres ti pou enposib, parski pour bann lotorite dan sa bann pei, lefet menm ki ou pe diskit sa size, se konmsi ou pe konmans kestyonnen si i annan oubyen napa, alor ki nou la, nou tann nou kestyon ouvertman, ou pe demande si i annan, si napa, e nou pe diskit sa ouvertman. Tou dernyerman nou'n war tou sort kalite progranm. Mon mazin par egzanp sa lanket ki Michelle Murray pour SBC ti fer lo sa lema dan Sid Mahé, par egzanp, ki'n fer lev bokou diskisyon. La en lot laprev, mon ti dan en rankont kot mon ti pe dir, me lefet menm, konmsi ti annan dimoun ki pe dir, a, akoz petet serten lotorite pa tro kontan avek sa reportaz. Mon dir, be non, lefet menm ki sa reportaz in kapab fer e in kapab transmet ouvertman lo SBC, i en laprev ki nou annan laliberte lapres isi Sesel. Nou menm, nou bann dimoun ki'n travay dan medya, nou konnen, nou rapel bann difikilte laliberte lapres ki ti annan dan lepase, e in annan progre, in annan en kantite progre, e ozordi, wi, nou pou dir nou annan laliberte lapres dan Sesel, me sa pa vedir ki sa laliberte i napa son difikilte ki vin avek, i napa son bann challenges pour bann dimoun ki fer sa louvraz. Pilye lafors en nenport demokrasi, i en medya ki endepandan, profesyonnel e responsab. Son rol se pour zisteman enforme, edike e stimil, parey ou'n dir, bann deba. Eski nou bann medya dan Sesel, nou pe fer sa? E mon krwar largiman pli popiler, ler ou gete bidze ki bann pli gro medya, well, media houses nou annan Sesel, i gannyen avek gouvernman, e prezan ou kestyonnen, be kantite endepandan, kantite endepandan zot ete pour zot kapab donn nou sa lenformasyon ki kredib, lenformasyon ki piblik i ekspekte gannyen. E menm ler nou pou get gouvernman avek enn de bann reportaz, enn de bann keksoz ki'n pase, annan ler ou pou le krwar gouvernman Sesel i pran bann medya oubyen zournalis konman zot bann departman relasyon piblik, oubyen zot anvi bann medya pas konman zot bann PR, kot dir sa ki nou anvi ou dir, koz mannyer nou anvi ou koze, donn sa kantite lenformasyon ki pou fer nou shine, met nou dan bor lalimyer. Medya, zournalis, nou bann profesyonnel, kot nou konnen ki rol en zournalis, ki mannyer ou kouver ou zistwar, ki mannyer ou tret li, si ou bezwen al en kote, de kote. Kot menm bokou fwa ou tande ki ou pa'n al toulede kote. Be bokou fwa zournalis, nou al, nou anvi toulede kote, be en kote pa le donn ou ditou lenformasyon. Eski ou blok ou zistwar, ou pa fer sorti, akoz lot pe blok ou laba? SBC i annan en rol, i annan en balans tre enportan ki bezwen zwe pour li donn en lavwa tou dimoun, tou group ki dan sa pei. E parey Betty pe dir, souvandfwa bann dimoun, zot tant pour krwar, pour dir akoz SBC i ganny funding avek dan bidze Leta, ki i bezwen toultan pe montre, dizon, bann antite gouvernman dan en positive light, dan sa. I pa neseserman le ka. Zournalis i annan en responsabilite li. Son responsabilite i pa anver sa antite ki'n fer en keksoz in arive ek li. Son responsabilite i anver sa piblik pour eksplike ki'n arive. Laliberte medya, i en pe parey, ou konnen konmela, par egzanp, menm sa laport studio, si mon pa tronpe, konmela i annan sa bann laport, laplipar laport, bann biro, par egzanp, ki ler ou'n ouver, i annan en sistenm resor ki li menm li, dousman, dousman, petet menm vit, sa laport i refermen. Pour mwan, laliberte medya i enn sa bann laport koumsa, ki ou'n ouver li, si ou pa fer atansyon, sa laport pou fermen. Fodre toultan i annan kelken ki pe apiy lo laport, swa pe bour en lipye atraver laport, oubyen en lanmen pe apiy lo laport pour gard li ouver. E fodre nou mentenir sa presyon, fodre i annan sa bann kalite lanket ki ou pe dir. E mwan, mon pa krwar nou annan ase. Nou annan en pe defayans lo kote formasyon nou bann zournalis. Akoz zournalis, ou pa zis leve demen bomaten, akoz ou konn lir, ou konn ekrir, ou konn koze, ou vin en zournalis. I pran bokou lannen formasyon. Sa lavi zournalis li menm, i en travay ki pa tro fasil. Kantite dimoun i krwar i fasil, me i en profesyon ki vin ek en kantite difikilte, ki met presyon lo fanmir, si ou annan zenn zanfan, etsetera. SBC in anmenn e in fer bokou progranm, parey Open Microphone, ki donn sa sans pour en piblik donn zot lopinyon lo bokou topik pertinan dan pei. E tout an bli, pour nou pa oubliye ki laliberte lapres i pour kwa? I pour ed lademokrasi. I en par enportan lademokrasi. E lademokrasi se kwa? Partisipasyon piblik, populace. Act SBC i dir, se nou bezwen provide vi diverzans. So, i nou responsabilite pour nou fer li. Ou bezwen servi sa laliberte dan en fason responsab. Alors, nou pa pe ganny li spot on, e nou osi konman en lorganizasyon, nou bezwen aprann kot ler nou pa pe fer sa ki ase byen, pour nou kapab al rearanze. Me selman, ler ou get li dan son totalite, mon krwar nou pe zwe en pli gran rol dan, konman katriyenm pilye nou lademokrasi. E ki mannyer nou pe fer sa? Nou pe ankouraz nou bann travayer, nou bann zournalis an partikilye, pour zot ale fer zot travay libreman, tout an prenan zot responsabilite zournalistik. I byen ki sa kritik i la, me nou bezwen diferansye kritik avek latak. E pour nou, konman en lorganizasyon, ki mannyer nou bezwen kapab fer ki nou pran kritik e amelyore, i enportan, me osi ki enportan ki nou defann nou bann zournalis ler zot ganny atake. I pa vedir ki nou osi al atake. Piblik osi, si nou krwar dan lademokrasi, nou bezwen donn benefis di dout ki nou bann zournalis pe fer zot travay dan lentere piblik. Pa dan lentere Leta, pa dan lentere okenn group or parti, me dan lentere piblik. E ler i pe mal fer, or si nou krwar i pe mal fer, akoz kekfwa i pa dan nou lentere, nou bezwen tre sansib, tre zidisye pour nou pa atak sa dimoun personnelman. I annan tout en iyerarsi dan sa lorganizasyon medya, parey SBC, ki annan accountability, savedir rann kont. I konmans avek board, i vin lo CEO, deputy CEO. Si nou pou bezwen atak okenn personn, se nou bezwen, annou fer li lo sa nivo, e pa fer li lo sa zournalis endividyel. Akoz? Akoz sa i dekouraz zournalis pour fer zot travay. Sa ki nou anvi anmennen, i fer zot dekouraze par self-censorship, e zis par bann kalomni, bann lensilt, e menm bann menas ki zot gannyen. Akoz zot pe esey fer zot travay. I pa donn en bon mesaz nou bann zenn pour dir sa en travay ki mon ti a kontan al ladan. You know what? Byento, mon krwar nou pou bezwen al rod GOP pour anmennen pour travay SBC, akoz si nou Seselwa pe fer en travay, pa dir ki 100% tou byen, me ou Seselwa pe fer en travay, ou pa ankouraz li, ou zis pe kadas li, pe kadas li, i pou al rod en travay ki i ariv kot li 4h30, son lespri anpe, i pa bezwen ganny maltrete ek dimoun dan semen, e bann zenn osi, ler i pe vwar sa, i pa pou enterese pour vin fer sa louvraz. Akfer i a vin fer sa louvraz ki deza lapey pa tro top, lapey pa tro top, kondisyon travay pa tro top, i pe ganny kritike dan semen, i pa pe kapab mars anpe, akoz i pou vin pran sa louvraz pour li fer? Mon pa konnen kwa ki zot anvi. Me nou lib pour nou eksprim nou lopinyon. Akoz nou pa dir nou sa ki nou anvi, nou kritik gouvernman, nou kritik isi. Nou lib, Seselwa i lib pour li koze. Lontan nou pa ti lib. Sa zafer lekspresyon, me i egziste li lo papye, i egziste. Me selman ou konnen ki arive, nanryen pa'n sanze. Ou konnen akoz? Politisyen napa respe pour sa bann dimoun ki apel zournalis. Zot pa respe sa bann dimoun. Ler ou pe get tou sa ki'n vini, sa ki pou vin apre. En boug i ankoler ler ou kestyonn li. Si zot tou zot ti ini, zournalis ti ini, kanmarad, bann la pa pou zwe ek zot. Ler zot ini la, zour nou pa anvi ale, ou kondannen nou frer ki pa anvi fer reportaz, nou tou nou pa ale. Akoz zot, zot anvi fer louvraz, ou konnen akoz? I zot swa, zot kontan sa louvraz. Me sa bann dimoun napa respe pour zot. Nou koz lo laliberte lekspresyon. Me sa politisyen osi annan laliberte lekspresyon. E nou bezwen respekte son laliberte lekspresyon. Si nou'n fer en reportaz oubyen en lartik ki li pour kek rezon i pa dakor avek, mon krwar i lib pour li dir. Sa ki enportan, se ki nou, konman zournalis, konman en lorganizasyon medya, nou pa ganny bloke e anpese pour fer nou travay. Me si nou kontinyen, nou kapab kontinyen raport lo keksoz e kontinyen diskite parey nou pe fer la, par egzanp. Kantmenm sa politisyen, li, i pe dir ki i pa tro dakor avek en keksoz ki ti ganny dir, oubyen fason ki ti ganny dir, sa i oke. Piblik i ava evalye li osi pour war si sa ki i pe dir i annan rezon konpare avek sa ki medya ti raporte lo li. Lemonn antye, medya ek politisyen i annan sa ki nou apel en love-hate relationship. Toulede i sak en pe kont kanmarad. Me toulede group i bezwen kanmarad. Si mon pou fer en lobzervasyon, se ki zournalis pa demann ase kestyon. Mon pa konnen si i vin par lafreyer, ouswa i vin osi en pe par en kondisyonnman. Par kont, kot gouvernman, zot pa devret get zournalis konman en group dimoun ki la pour pas nou mesaz. Ou war ou inonde par press release ki nou tou nou taye pour al kouver. Me selman ler, si ou en zournalis, dir, be mon anvi demann en lot laspe sa lensidan, sa levennman, sa kestyon, la, gouvernman i fer ou tourn an ron. Nou'n vwar sa dernyerman, ki pa devret. So, toulede kote needs to become more mature. Nou annan bokou bann zenn pool, parey SBC menm, tou le lannen ou bezwen annan en group zenn dimoun, kot prezan ou bezwen fer li learn on the job, oubyen i atase ek en dimoun ki petet i annan en reportaz in fer pase ki en pe pli meg, konpare ek en zournalis ki pli senior, ki pou fer reportaz pli lour, pli heavy, petet i ankor bezwen gidans. Oubyen petet nou annan bokou bann zournalis ki nou clock in, clock out. Konnen, nou bezwen al se nou, mon annan lokipasyon, oubyen mon annan en lot pti keksoz mon bezwen al fer. Mon pa anvi al donn sa extra, konnen, al rod sa gap parey ti pe koz lo la taler. Si tou dimoun Sesel i war en pye dibwa in tonbe, i dir ou pa montre son figir. Me si tou dimoun pa le montre son figir, tou dimoun pa le nouvel, mon kontan nouvel lo Marie-Claude, me selman ler i ariv lo mwan, mon pa le dir. So sa i en problenm ki ou pe rankontre en pti pe an zeneral. Tou dimoun i le nouvel lo en lot dimoun, me ler i lo li, i dir ou non, pa nonm son non, pa montre son figir, montre zis son lipye. Me sa i en problenm zeneral, i pa zis ek politisyen sa, i ek problenm dimoun an zeneral. Akoz i annan ozordi, nou anba sa ki, mon pe rod mo Kreol, i pa vini, ou anba plis scrutiny avek pa zis ek popilasyon an zeneral. Medya sosyal in demokratiz kominikasyon, in demokratiz komanter, e tou dimoun i lib lo medya sosyal pour li fer komanter lo nenport ki, lo nenport kwa, a nenport moman. E dimoun i ganny kritike kantite. E parey mon'n dir, sa ti en ekstre progranm Open Microphone ki SBC ti'n organize pour koensid avek Lazournen Mondyal Laliberte Lapres ki ti yer, e sa progranm pou repete Lendi le 6 Me lo SBC 2 apartir 8 er diswar. Diferan medya dan pei in partisip dan en dyalog avek Komisyon Eleksyon. Sa rankont ti annan pour bi kree en latmosfer pli ini la ki byento nou pe al antre dan peryod eleksyon. Diskit lo bann difikilte ki medya i fer fas avek letan zot pe fer zot travay e vwar ki mannyer sa bann defi i kapab ganny adrese. E se Lasosyasyon bann Travayer Medya ki enkli bann zournalis, AMS, ansanm avek Lanbasad Franse Sesel ki'n organiz sa rankont. Sa rankont se pour met zournalis pli azour avek fonksyon e rol Komisyon Eleksyon e kwa ki'n pase okour sa dernyen eleksyon. Sa sesyon in osi pour permet Komisyon Eleksyon annan en pli bon lantant e osi konn problenm ki medya i fer fas avek pandan letan i ariv eleksyon. Akoz an 2020, nou ti annan serten bann pti issue ki nou ti annan avek zot. E ozordi nou pe konmans sa prosesis dousman, dousman pour vwar en pe ki mannyer nou kapab redwir sa bann gap ki ti annan. Par egzanp, i ti annan bann lapros kot zot ti pe met an plas en code of conduct pour bann zournalis ki pa ti en keksoz ki nou ti an faver. Zot ti le met an plas, par egzanp, kot nou ti anvi ganny access avek sa Electoral Commissioner pour nou kapab fer interview, me zot prosedir se ki sa dimoun ki ansarz, li ki pran sa desizyon. E donk se tou sa bann diferan pti pti keksoz ki nou, nou'n santi lo kote medya ki pa ti tro dan nou faver ou dan faver pour enform piblik, ki nou pe adres avek zot, e zot osi zot pe eksplik nou ki zot bann problenm pour nou kapab rankontre kamarad halfway. E i enportan sa, akoz nou dan sa prosesis demokratik kot medya i annan en rol tre enportan pour zwe, pour donn sa lenformasyon avek piblik, pour enform avek piblik ki pe pase. E donk pour Komisyon, mon krwar zot konpran sa nesesite pandan sa dyalog avek bann diferan reprezantan medya, pour ki a la fin du jour, toulede i ganny war pozitivman par piblik. De son kote, Sef Zofisye Elektoral, Manuela Amesbury, in fer resorti ki zot pou reste angaze avek medya. Mon krwar pour dir i en bon letan ki nou pe fer sa, an preparasyon pour eleksyon 2025 ki pe vini, e Komisyon nou reste angaze pour nou kontinyen travay avek medya e lezot stakeholders, akoz plis ki konman stakeholders nou konpran rol e responsabilite kanmarad, i fer louvraz vin pli fasil e lenteraksyon vin pli fasil. I annan pwen ki'n sorti ki Komisyon pe pran, nou'n pran not. I enportan pour mansyonnen pour dir la, an se moman, Komisyon pe reviz Lalwa Elektoral, Political Parties Act, e nou pe note, nou ava ale, nou ava met devan Komisyon, me lanfaz, parey mon'n dir avan, eleksyon li menm li, i delika, e a tou moman, fodre lalwa ki permet nou pour servi, pour fer eleksyon, i ganny respekte. I enportan akoz i allow nou pour nou kapab respekte secrecy of the vote e lezot prensip ki vin otour li. Pandan sa rankont, zournalis in kapab adres bann pwen pertinan ki anpes zot delivre zot travay konman fodre, e la Sef Zofisye Lanrezistreman e Sef Zofisye Elektoral ti donn leklersisman lo bann diferan size. Parey ou'n dir, zot travay anba en lalwa, me selman i annan serten lenformasyon ki nou santi ki piblik deor i bezwen, avan ki zot menm fer spekilasyon, ki spekilasyon, ou konnen, letan i vini, i al pli vit ki letan ou donn laverite. Wi, mon konpran, e parey nou'n koz lo la, nou lalwa eleksyon mannyer i ete, i fer provizyon ki letan rezilta in fini pare, i ganny afikse lo laport kot stasyon. E once, enn fwa ki sa electoral officer in fer sa, in met lo laport, i vin lenformasyon piblik. E sa amannman in ganny fer, byensir, avek bi pour nou kapab asire ki dimoun i ganny lenformasyon. Nou pe travay lo bann legislative amendments, e medya i en partner kle. I en partner kle ki pou ganny konstate, ki pou ganny envite, li osi pour vin bann meeting konsiltasyon ki nou pou fer. Chairman Lasosyasyon bann Travayer Medya, i dir ki zot pe mazin fer bann rankont parey en pe pli souvan. Countdown pour Lakoup Mondyal Beach Soccer 2025 ki pou fer isi Sesel in ofisyelman demare yer. I fer egzakteman en an ki sa tournwa pou fer an Me lannen prosenn, e se avan ki sa tournwa i fer an Me lannen prosenn plito, e se Prezidan Wavel Ramkalawan, dan son kapasite konman patron foutbol Sesel, Chairman Federasyon Foutbol Sesel Elvis Chetty e osi Ayman Yaza, ki direkter tournwa FIFA, ki ti ganny loner pour ofisyelman lans countdown Lakoup Mondyal Beach Soccer 2025. Sa ti osi annan logo Lakoup Mondyal Beach Soccer 2025 ki ti ganny devwale pandan sa seremoni ki ti fer kot lotel Kempinski Baie Lazare. E Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki gouvernman i donn son langazman pour ki sa levennman istorik ki pou fer lo later Sesel lannen prosenn i en sikse. We've got exactly one year ahead of us, and we know that as of now, as we look at the program, we need to be able to allow people to see the name Seychelles everywhere. And we need to tell the world that there is a very special event happening in May 2025, and to get people to start jotting in their diaries, reserving the dates, reserving the hotels as of now. And I know that there are many challenges, but tonight I want to say to FIFA, I want to say to the Football Federation and to everyone that the government is fully committed. The commitment is 100%. And you can always rest assured that we will be there to help you address some of the issues, some of the negotiations that you will have to go through. Bann komedyen ki'n etabli en non e lezot ki anvi fer komedi in aprann plis lo ki mannyer pou rakont bann zistwar, menm enn ki serye, pou fer dimoun riye. Sa in atraver en latelye yer, fasilite par komedyen Britanik lorizin Malawi, Daliso Chaponda. Sa latelye travay ti konmans avek bann enteraksyon Daliso e bann partisipan, kot i ti montre zot ki mannyer pou konstri en zistwar lo en senaryo ki vre ou non, staz par staz, pou fer li vin enteresan, anmenmtan fer riye. Literally, the final step of the story is you decide on whether it's a tragedy or a comedy. On the plane, you need to relax yourself. Yes. If somebody is disturbing on the plane, is making noise. Yes. How can you relax on the plane? So the biggest obstacle is loud people who are disturbing everybody. So this is a comedy workshop, so all of them are ending happily. All of them are going to get what they want. So what you need to think of is how does your hero get what they want? Sean Larry e Brady Crispin, respektivman, i de komedyen ki'n partisip dan sa latelye e zot dir ki zot in aprann bokou. Very informative, nou ganny sans aprann de nouvo keksoz, bann teknik sirtou. Nou ganny sans partisip ek lezot komedyen ki mwan menm lontan mon pa war zot interakte. It's always fun pour war bann dimoun ki lontan ou pa war. E boug la mon war li konman en dimoun ki sa pti moman letan ki keksoz pe devlope pour li, in pick up a lot e i pe montre nou en kantite pour sa pti letan ki nou annan avek li a. Hopefully, sa i a kontinyen dan lefitir, nou annan ankor keksoz koumsa. Par egzanp, mon ti annan en pe kestyon pour demann li akoz lo kote performans, vi ki ou konnen nou pa'n al lekol pour komedi, selman nou fer li, nou perform. So, i ed mwan avek en pe teknik, ki mannyer nou kapab atake, ki mannyer ou kapab fer ou bann stand-up vin pli byen, pli bon, pour nou kapab konpran pli byen. Akoz, me pe dir ou, i pa zis komedi, i fodre en zistwar par deryer, en bout pozitiv. Nou pou riye, pou riye, wi, selman annan pozitivite par deryer. End of the day, ler ou fini perform. Le de komedyen i dir zot santi ki komedi Sesel pa ganny valorize parey bann lezot form lar. Dan komedi, i annan dimoun ki lager for dan komedi, me selman la bout ki ou bite, i annan en bout, i annan en oter ki ou bite, akoz dan bann group dimoun ki ase pli o par lao, zot ki met sa retar. Nou anba nou lager nou, i annan dimoun ki lager kantite. Pa zot, sinon lager kantite. Menm Ked Lagrenad osi pe lager, konman en komedyen level, me i annan en group par lao ki blok sa touzour. Parey nou, Seselwa nou koz Kreol, ler nou fer komedi, nou term Kreol. OK, nou term, nou pa ipokrit ek nou lekor, se term Kreol ganny servi pour nou kapab fer nou dimoun konpran byen. Nou joke, a ki pe arive, ou konpran? Se sa ki nou anvi trouve Sesel, avek komedi. sa tabou nou pez en pti gin. Parey sirtou dan bann laliny stand-up, nou ti a kontan, nou annan keksoz ki nou pe met an plas, nou ti a kontan vin devan avek, me selman pour le moman nou ankor santi ki annan tro bokou restriksyon e napa ase loportinite dan sa departman. So, selman war nou start pour focus dan lezot la, parey war dan lanmizik, ouswa al en pe pli pre ek bann progranm ki dan lesans progranm ki pas lo televizyon menm, rather than pour al fer bann pti keksoz dan bann pub, dan bann pti bar, fer bann pti stand-up and so on. Akoz i ankor annan tro bokou restriksyon ki fer ki content i limite pour nou kapab koz lo la vreman, ki pou atir latansyon dimoun, ki pou al ranpli landrwa, and so on and so forth. Hopefully, Daliso i a ouver sa laport pour nou dan en sans. La, ka bann keksoz ki nou pe konmans bouze. Si vreman i al lo sa laliny ki nou pe ekspekte, pou al war nou byento ek bokou content, ek bokou nouvo keksoz. So, stay tuned. Spesyal isi la li. Daliso i dir i enpresyonnen avek lantouzyasm e lanvi bann partisipan pour aprann sa bann teknik ki ti pe montre dan sa latelye e in osi aprann bann defi ki bann komik lokal i fer fas avek. Oh, it was great. It was very different from the one with the kids. 'Cause with the kids, the workshop was about being creative, becoming curious, experimenting, things like that. With adults, it actually was different from what I expected. It became very much about dealing with the obstacles of being an artist, be it censorship, be it budget, be it opportunity, and that was a very interesting thing to discuss and try to maneuver. We also did some of the creative things and about writing jokes, but I think the workshop really took off when we started talking about the obstacles. My advice actually is not so much to the coming up comedians, but to the industries and people in Seychelles with money. Invest in the local art. You will find that it comes back to you tenfold. There are lots of talented people here, and the problem is they don't have platforms, they don't have places. And if you have the local industries and the local businesses investing and giving them platforms, it'll be amazing. Avan ki sa latelye ti konmanse, Sef Egzekitif Lazans Kreatif Sesel, Emmanuel D'Offay, ti annan de mo lankourazman pour bann partisipan. This workshop will definitely benefit comedy in Seychelles, which we want to develop, which we want to take it to the next level. So please, now that he's here, he's got a show this afternoon, ask him as many questions, drain him of all his competence so that you benefit the maximum. And I would like to thank Komik Lokal for this initiative. And this is the kind of initiative that Creative Seychelles will always support when people takes the first step, takes ownership of something they believe. I mean, Kirk believed in comedy. He's been trying to push it forward for a long time. E plizyer Seselwa ek etranze in asiste spektak Daliso ki ti fer yer swar kot Sant Konferans Enternasyonal. En performans ki'n dire pour 3 erdtan, i ti akonpannyen par bann artis lokal e komedyen Britanik Daliso Chaponda in dir ki i pou vin ankor Sesel. Son lafreyer politik, son leksperyans dan letan COVID ti parmi bann topik ki komedyen Daliso in koz lo la. It was a very depressing time because you were terrified. I even ended up in the tabloids at the beginning of the pandemic, right? Because I was at that point, you know, right at the beginning when we didn't know what it was, we were terrified it was gonna kill everyone. We were calling everyone in our phone just to check if they were alive. And one of the people who's in my phone is Amanda Holden. Amanda Holden, the person who gave me the golden buzzer on Britain's Got Talent, right? Now, I rang her just to check she was alive. We spoke for 2 minutes, just, "Are you okay? Is your family okay? How are you doing?" "Oh, yeah, I'm doing fine, no problem." That was it. "I'm a little lonely 'cause I live alone, but that's it." That's all I did. Then on her radio show, the next day she said, "I spoke to that comedian Daliso Chaponda. I was a little concerned about him, but he's doing well." That's all she said. Somehow the British newspapers turned that into Amanda Holden concerned for comedian Daliso Chaponda. People started sending me messages, "Don't give up." Sending me the number of the Samaritans. And then it went from the British press to the Malawian press, who just went to a whole other level and just wrote a headline, "Chaponda on suicide watch." I was amazed that everyone here either speaks English, French, or Creole, right? Like, literally, and I love Creole because it's kind of like the way you cook. You just take a word from this language, a word from that language, another word here, you add a little bit of slang here, you put it all in the pot, and you create a new thing, right? But what is interesting is, I'll admit, I enjoy toying with white guilt about slavery. My crowning achievement was I took a British white girl on a date to a slavery museum. And I was in there pointing to things, saying, "Look, look what your people did, look." Bann dimoun ki'n asiste in vreman apresye. Mon krwar konmsi pandan nou'n filmen la anndan, ti bon. Premye fwa ou war stand-up etranze. Bon, nou bann Seselwa osi boner, pa'n mal debrouye. Mon very nice, mon riye, mon gele, mon, wow. Ti bann rekord antye konmsi ou kapab repet ankor demen, lot zour, konpran? Bann tourn ankor demen, tou. I really enjoyed the show. It was very fun and I get to see Dalinso. And I was so happy to see him. I told him a few jokes. It's very good. Very funny. Oh, yeah. Yeah, we had a good time, right? We had a good time. Yeah, it was awesome. Which part you enjoyed the most? Oh, I mean, it was all good. There was not one particular part. All of it was great. It was a good evening, yeah. Yeah, I really enjoyed it, especially the headline act. He was very, very funny. Yeah. Really enjoyed it. First time I've seen him live as well, so really, really good. Nice to make your sides hurt. That's it. You know it's a good time when it hurts your sides. Laughing too much. Yeah, yeah, definitely, yeah. Daliso ti vin popiler apre ki ti fer en odisyon pour konpetisyon Britain's Got Talent, e bann ziz ti sitan kontan son odisyon ki ti resevwar Golden Buzzer ki ti anvoy li direk dan semifinal sa konpetisyon, e i ti sorti dan trwazyenm pozisyon an zeneral. Koumsa ki son karyer konman en komedyen ti lanse. Daliso i dir ki i pou vin ankor Sesel. Oh, it was very enjoyable. People were surprised, excited. It was a lot of fun. My favorite thing is actually doing shows in countries where I've never performed before because they are very surprised. So it was very, very enjoyable show. Do you think you'll come back to Seychelles? Oh, I'll be back. I'll definitely be back. I'll probably bring some reinforcements, bring some other comedians, and make this a thing. Maybe we do it annually or something like that, but I'll definitely be back. Daliso pe fer ankor enn sa show la aswar e demen i ekspekte kit pei. Sa ti nou bilten nouvel. Mersi byen pour ki'n swiv. Bonn fen sware e pas en tre, tre bon lazournen demen.